Keke na no we wa ta nya gbe nya. Wen ege ne ege na no dogu we gbin na na. Ege nu na wa we saga ge. Ime ma e da we so eke na we se ke na we ma se. Okwo da we hin. Be nu we ru e platform we. E advice o ke ke nu we abi e na be the younger ones. Advice. E nu we na wa de da ya be a u be ni bi e ka ya we saga. E like no wa hia gu me gui. We no hin. Ọmọ na gbọmọ ya fun. Do na hia gu me gui. Don't judge me with emi no ma sunu. For you to tell me where o me you tell me money ko na you do hun. Do ta ma me we ni ge you tell we. O ma ni jere. Emi Monica Taba. Emi Monica Taba. Can you imagine we ma jere? Emi Monica Ibu we, we ma ni jere. Eh, madam, na no re ma na na mama, eh, mommy, re ne class ni we. Ire ne, eh. Eh, woman na no re ma na na. No ka yi my life platform. E matter o, ah, e la on what? Ah, o matter na we do mama. Mama, e cool like ene gbe, eh. E matter, e like platform, e like platform. Mama, Ide baba, ide, me we ja. Ide my life platform. Emi o pa ni kin ata. A ku we se gbe ne, u ke gun mu jare. A ri ku ya na. Kwe jo ma gua. Ba di na we my life platform. Ogun ma na ta e suit. E suit. More time, more time, more time. My life platform. Because eri ata ya ya e ye fe ka chat ya ni te ye. Very Any day we you eri account all low. Accuse gbe ne, accuse gbe ne. I will not remember you people. We meet you, we meet you, down. E ma ya no mo we no ma ya hin. E hwe mu ya. E ya mi wi be ka kere ke yo ya no e. O si na yin ya we no we. E matter no ma concern we e a ri pe yo. Do we no wa we ri pe yo advice ya. Ze ri yo mo. Understand me? Because when ya yo ya no we, o ye we we gbi ya we yo ya na. We o ho ba we ni ye o ga wa o han kere da yo ya na. E hwe mu ya. O se ya na re ma na ni a try ni a gu egun. Ya ma hate we, ya love we. So we adan e ni ata. Me baba, because e mama ikuna na e kwe no ma gwa no, ono e problem waro. Ọmọ pa ma hate we. E na ta ma we. E de me ye platform we mama. Me le fake account ya wa. E de me ye platform we. Wa la platform we kaka so. E give like platform we na ka mama. Ina we mama e topic nu wa mure na na wa tell owo do nu je nu je wo na. Ina wa te gba topic na. Ina gbogbo na me wa like, wa tell me ore gbe we. E me re wa. Una be ta, una we always saga so una yo duku. Ina we yo duku wa we, okay, I talk. We are here, mi Ariana. E no sunu Ariana. Yes. Ah, e na Ariana so sunu. Yes. E wa be fi on my baby, oh, eh. Eh, o ma 68, ma e ke se, ma e se 90, eh. Ah, be ka we. 40, 49, ma 68, again, eh. 68, yeah. Again, you know. Eh, we pray. Eh, ma e wa fi on my, agba, emi wa sunu, wa do mia mia. Igi je mi ni tare le mi. Ina wa mama wa te story egbe we. Wa te story egbe we. Wa tọrọ ma we yi laba. Do wa wa kama me we. Wa wa dre ni we e li omo me bo. Iri abe ni na ni na de mu eme ni to that extent. Ibe tai ma ta here wa mu gogogo iwa ahun. But enu do yun duku we me we na yun duku. Eh, maybe Monica take me for somebody else. It's not me. E sweet ogu we gwa, e sweet no. Amen. E sweet ogu we gwa, we e fa. Ye ni tell me my lago me de. Ina oru e va eta na, oru e va eta na. Na we yan ko na na, lago me. Eh, mo gu we gwa. Wala, to the extent one day una we. Wala, wala, wa mi o, wa mi o, we no ma de yo, wa we. Wetin we correct, no problem. Yes. Eh, na here ita me, eh, na here ita me, mama iku, mama iku. Mama iku. Mama iku. Why would I insult Monica now? Mama iku. For what? Yo ma we agwa, mama iku mudia. Eh, eh, not no, you are right. Ọma no accuse you, ọma no accuse you. Ugele girl agwa, it's true. Ọma no accuse you was Mama Sweet and Mama and Mommy Kate. Iya eva no accuse you about your Monica. Em no concern Monica, me gwa yo ma be kame. If me wake am when wa ga we saga with anybody na we live platform. Wa ga tell story history and then egbo. Ina we wa loud because I have a PK sense say so wa ni. That was all. I lu fake account and I le guan ye matter no ma kan me. Ogo mi no sunu na. Ọmọ mi ebo ni, ọmọ ni wa ẹ nọ. But we matter na sunu, ime we ka we mama he we bo. He we matter na. Ene ne mi be sunu, o be sunu ne, I be take it lightly. Ọmọ a gu we guan, e wa accuse e bo ya, u be dam yo. Ne be ma bo be, u be tamu wani wono na nuta na bi je me, ima ọkpa ma ever. Ma understand because e matter so run we aga tanya, u aya gbale gbe we. U we gbebe, u we kogo u ke Genesis, u la e revolution, u ke revolution, u la e John. Oh, e ya we gboni je. We gwala adviser right now. Ọmọ nu wa e we ogu we gwan wa ga hon. Emi a wa de, ọmọ ni gege ti we. U re no ba we no mani. Because we are a rugged no gbe so we gi ho wa gwan. When I hold we mo wa yo dukun. We gi kwe kwe na ma yi o ma yi advice we. Because me we rugged woman we be hin. So la wo wo. Ọtí ma we hin. Ọmọ ke we emi sunu na wa we obokpo bokpo bokpa. We be ari advice ọmọ. La wo wo. Domo Baba Royal. Ọ da mẹ vbe a bẹghe Rebecca kherhe kherhe jo ya nẹ, e wa da mẹ wẹ, oh, how can a mature woman like this, Rebecca kherhe kherhe a ye jo ya nẹ? Ẹ da wẹ, because the reason why da wẹ, a topic na mu re ban, ọghe no re na no hin say Nigeria ban. Wo ga no ta na guan. Uwe je lie a call, we do a time lie. Why not call her indoor? Ẹ mọ no ta, madam. Ẹ mọ no ta. Ẹ ma, ọ ya guan na we na ge ta. Agbe yo nu, ọ be ye do gbe yu ta. Because okwo mi no ta. Nigeria. Uya ko Nigeria ne ban ya. Wo re gbe do a no we, wo re gbe mu re do a no we na. No. But damn it, the reason na no e matter ni because e ma na be ta. Ni be she be correct, where no time is wrong. I know that woman very well. Because okwo ni ga nya wi nya mi e Nigeria nya gbe pa gu no. Be gwe gwe. Ima na no okwo ni na gun gun. Ima ni de gbe escalate the matter. If not, even no gun speak up when ya no okwo ni ta. Ina ta ma we observe yo. We respect me fine. Ime number wa mami with ime any relationship with you. I will call him a number, guy, mommy with him, any relationship with you. Just natural likeness and I'm any there do. Him and everybody. I don't have any relationship there with wrong thinking about that. You understand? Yeah, I mean, I will call all day while I cheer like then we una wa we ke wan pa na e we ma be give we. And which is truth. Ọmọ mi bu na de enu gba ni tie we madam de nu we una. I'm not expect all these things from you. Who can expect me at the platform wa da asa come I want to make picture me bani any time or I don't tolerate it. Don't can have vice Rebecca na anyi he word. You should be preaching that one. People will be listening, not saga. Saga dey no be why we me you turn in them. Una we me you turn we my way back here. Ilele we load there because in my area we me you turn. I always goes my way. You understand me? So you not damn well when I act with me now. It so pains me, but he will get the other side where it's a warning to her where a matter no man concern the way. Ah, look where you. Okay, Monica, we beg a video in Monica. Now what we concern her, I will concern her. In Monica, I was so surprised what we give near what I don't know. So emi aye mi wa hia wala wa ya boy. Ọtún wa nọ, iju wa nọ, oju wa nọ. Wa mi ọma we no ma gba wa bi tie wo ke mama wa una e we very ola ho. Maybe all we ho. Ọmọ mi bo same thing. Yeah, we me te wo mi ọmọ mi bo no ya yin because she really wrong that girl, that lady, or wrong her very well. He supported me down. She wronged that lady very well. You know, that way na woman say for you log on that man na woman ma say. Worry about you're not a part of the family. And I mean, with social media now tell me family, which is very wrong. It's not in our practice. Oho ni ma oho na me misunderstanding. Either I call his family. A family, matter. Hey, social media. David, I ain't love her. We not bo her. No, ya imi. Wo do mu yo bo nu saga. Mo no. Can you imagine? Eya ni bonya ikpo jevi nana ni. Iye ti saga ma ya o no ma ve do asaga ma. Who the 50 year old? Emma. Why would you be doing that? Obi je me kere we abeta, kere we abeta bo ni me ota ibana, me mu e ma gi we. Wẹ ghi ta kere, i ma mu nọ contract, i ma ri igho nuẹn. Wẹ ghi ta kere, wẹ ma hẹ wẹ vbọ. Ha, mi a dobọ mu igho nu wẹ sef, wẹ to mẹ ke wẹ a ta sẹ wẹ igho mwẹ expire nẹ. Eri ọ wa. Igbe wa le nẹrẹ. Ni mẹ ya la ya. Because Mama Iku na very nice person. Only wẹ wa go gba. Why you not say you not stop here, I help him, man. There's one day early in the morning, early in the morning, you are here over. This lady, maybe na now why total platform or matter. I wa hiọrre vbe owiẹ na, I mu egbe iwinna around 4 o'clock. Okhuo ni wa yanyan, wa talọ, ọ viẹ, na madam, vbọ sunu na? Erriọ irẹn gu ọmwa do otọ, erriọ ọmwa na fi irẹn wayo. Na ọ gu ọmwa do otọ, ọmwa fi irẹn wayo. Do okhuo nọ ni khin vbe ọ ye nene okhuo Nigeria ye. Wa bi nene okhuo ye vbe Nigeria ne ọ fi ruẹ igho. Now, first of all, I ke la matter na, wẹ nene okhuo wẹ tie ẹre. A do tie nene okhuo. Ọmwa vbe nọ rẹn the matter, ọ na like, ọ na tie mwẹ wẹ, epa, why the woman? So now, madam, wẹ matter na ya rrie, iran na do explain ma mwẹ. Na okay. Tobọ wẹ bu hiẹn, ma ni tobọ wẹ la wẹ, because ya la wẹ, otọ e miẹn ọẹn. As far wẹ do, Nigeria ni na sunu. The worst come to worst, he call it the AIG. Ọmwa ni a call na the number IG mẹ, then the former IG. And the corona sunu, the commissioner of police, vbe ẹvbo ni ọse mwẹ nọ. Okhuo ni na wẹ, ghe ne emwi hia ye. Iran hu wan sunu na do tie nene okhuo na lahọ. Wẹ ọ yan matter, but a ye emwi ne egbe a tọlọ, ma a tọlọ. Gie okhuo na dẹgbe mu otọ nuẹn ne u miẹn otọ. Cause ẹghẹ ne u ya do otọ ni, igho na ya khian otọ with the value of money ni na ẹghẹ na, ẹghẹ ọkpa. Egbe wa muẹn gbagbagba. Ẹ, ọ ye need igho. I ghi zẹ guẹ guan, I na miẹn mu otọ, otọ value sẹ igho ne ọ ya rrie na. Ọ na do agree. Ẹghẹ ne okhuo ni nọkpa na te wẹ iran mu otọ nẹ o. This woman was insisting on money. I na họn. Okhuo ni, I vbe mẹ rinmwian okhuo ni wẹ mu otọ ni, mẹ ma na mu otọ vbe nẹ. Ọ ni wẹ mu otọ vbe ne iran mu nẹ. Do agree, but okhuo na yẹn ma trust ẹre. Ni la ọ yẹn rrie igho nẹ. Even a gha ye, a gha miẹn ya wo, efe na call mwẹ, e matter na. I wẹ sẹ vbene I ya mudia yọ nian, na okay, wa la ẹrọ. Okhuo na dẹgbe call mwẹ wẹ, brother lahọ, rhunmwuda wẹ, gu mwẹ rhie igho ne okhuo na ne egbe wa ọ khian. Rhunmwuda mwẹ, okhuo ni na keep 4.5 million, ọ na rhie ne okhuo ni. Wẹ wa do otọ, otọ ya sẹ otọ. I ma miẹn a return igho otọ dẹ. Because of me, vbene I ya mudia yọ, iran na rhie igho ne okhuo na. Ebe otọ ne u ya do otọ, viọ gie okhuo na. U ma ghi do otọ a rhie igho wẹ guan nẹ, okhuo ni wẹ kidnapper rre odẹ. Ke wẹ viọ ebe na rrie office mwẹ vbe Ẹdo. Office mwẹ rre Sapele Road. Wa si evba ni, wa miẹn ọtẹn mwẹ ne kherhe viọ ebe ni nẹ. Okhuo ni nọ rhie ne u te gu do otọ. Ọ gie ma iran do viọ otọ. Imẹ i mudia yọ na. Iran wẹ iran khian pay igho ye account mwẹ na, wa pay igho ye account mwẹ. Transfer igho ye account okhuo ni. Okhuo ni transfer igho ye account, ọ na send me the receipt of payment. A lawyer iran hia call mwẹ. Iran, I wẹ sẹ vbene I ya mudia ye matter na, I na, e wahala rọ. I ma miẹn one kobo o. But ọmwa ne mẹ mudia na, ne mẹ gbinna na, na refund 4.5 million na, mẹ wọ ọ khian kidnap irẹn. Ebe ọ ma ghi viọ rre, mẹ ọ ghi ya insult vbe social media. I na viọ egbe wọn na, ọ bẹghe ẹse mwẹ khian gbe mwẹ. Vbe a ghi ru, na wẹ advice ni rhie nu, ọ ye vbe okhuo mẹ rere. Okhuo nọkpa ni mẹ te ru, mẹ a te lo, mẹ a te lọghọ, ọnii iran do call mwẹ wẹ epa lahọ. Vbe iran khian rhunmwuda wẹ, vbe iran wẹ, ọ wẹ iran viọ ebe rre. Wẹ anything nọ wẹ, iran na ke code arrest ọtẹn nene okhuo. Vbe iran arrest, igho ne ọ zẹ wu igho that 4.5 million naira na, ọ sẹ 1.5 million. Because igho ne police ya mu imoto ke ko ade, iran ha, iran ke release iran vbe Eko. Penny was pound foolish. Viọ ebe ne iran rhie igho nọ, ne ọ wu rhie ne iran wa show the woman. Ọ, ẹghẹ ne ọ ya call mwẹ na block ẹre phone. Eri ọ wa nọ. I na guọmwa guọmwa wẹ irẹn họn, ya zẹ lele if I go delete number ẹ kua. So, a oku, iran ya rinmwian wẹ na, ne u la unu fi worriẹ. U ghẹ gi ibiẹka kere ka insult wẹ, iran ya tama na sẹ. Ekene a vbe sẹtin vbe guan sẹ, a vbe guan sẹ. Epa, wẹ se, no be guan yo wẹ. Eri we wẹ, wẹ wẹ. Emu aye oro wume, aya wegbe. Iyan dukun bana kama wẹ wẹ, ẹghẹ ne I ya tota vbe park ni. Vbene I ya bẹghe suddenly, vbe iran rre. My heart melted. I vbe mwẹ gbinna kpa ni a gue Eli Ọmọmebo gbinna. I really offend that girl and ẹ ma tama mwẹ. Ma dẹghe orhiọn ọmwa na, ọ ka gbe ọmwa. A wẹ ọmwa wu, ọmwa wu. Ah, ẹre emwa na, ọre emwa. E chicken season, I go dey curry, e dey pa o, e dey o. So, orhiọn mwẹ wọjọ ni gbagi ne egbe. Ghe seasonings hia. Ni gbagi ne egbe ni khama ẹwẹ la wowo. Egui. You could have done that. Wẹ. But okhuo ni nọ ka fi mwẹ emwi ni. Ọmọmebo ma mu egbe igbinna rre. De te ọ mu egbe igbinna rre. Immediately ọ te attack mwẹ immediately. Vbene ọ bẹghe mwẹ ni. Ẹ vbe judge, ẹ te emwi dan ni ru, ẹ te emwi ni esi ni ru, erriọ wa ya attack. Okpo wa na wan, but ehun dan ni ghe Lizzy nọ gbokpa gbokhuo. Ọ ma gia, ọ ma gia mu fua. But ọ ma rere fi wẹ emwi nian, eri Lizzy ma rere fi wẹ emwi. Guan, vbene Ọmọmebo guan ni. Ọ isi Ọmọmebo ya nọ Ọmọmebo guan. Mẹ nọ ri mu riọn, mẹ weghu, mẹ weghu. Huh? Wa rere wẹ, wa rere wẹ, because Eriọ ni, you have to see to somebody. Ah, ọmọ nu wo nu apologize to, u bẹghe unexpectedly. That dog, vbene ọ ya ro emwi ye, ere vbe no wẹ, vbene Lizzy vbe ye, that dog, vbene Ọmọmebo ye. That dog, vbene ọ ya ro emwi ye, iran vbe gu egbe iwe erriọ, erriọ head mwẹ, ọ ma keke nọ head mwẹ. But no problem. Ọtọ ghe na do miẹn wẹ rhunmwuda ọna sunu. Wa ma ho ne uwa gu imẹ gbe iyo ne ọ sunu, wa do a ba mwẹ oghe. I ma ọkpa eva vbe ẹmwẹ ne Monica ta, I ma ọkpa eva. God forbid. Ọmọ mu egbe ya sọn. E TikTok na, Aiku wa ke ya yan odukhun ban, wa ma Aiku pack up page, wa ya down emwa na. More than 20 videos nọ wa rre evba, imimi about Monica vbe ọdọ ẹre. Wẹ na kpo ya sẹ a, Eruwala, wẹ kan wa kan Eruwala, wa go drag Eruwala, J-Boy guera, according to 8 years ago. Monica wẹ J-Boy guera. Wa ghi ye wẹ vbe okhuo nọ yan ọmọ wẹ, ọmọ guera. Erha vbe ladian. Ọwọ ọda, ọwọ khian ma wẹ emwi rhọkpa wrong. De wa ghi sun yi na, de wa ghi ta na. Wẹ sẹtin blame iran, wẹ a ghe video nẹ. Emwi ne imẹ ta, mẹ ta na. Wẹ a ghe video nẹ, Monica is accusing you. Mẹ vbe miẹn the video, danmwehọ, I vbe miẹn the video. Ọ rre uwu imoto. Papa na miẹn, ẹ na mu ma mwẹ wẹ, ah, ah. Ọ wẹ mẹ na rrie ọghọ bo. I really analyze ọghọ bo ne Frank yo. E Frank ọmọ bo like social media. I ma ye ọghọ bo rhọkpa, I ma vbe ka ye ọghọ bo. I na do khama enu nọ bo. I na wẹ bẹghe, de te uwẹ bẹghe. A tama uwẹ wẹ, okhuo na, ọ si ọe accuse ẹre, agbọn ya accuse ẹre. Wẹ de egbe nọ, Eruwala biẹ ne ọmọ a. Dọmwa ne uwẹ kha na, a e J-Boy, which means, ẹghẹ ne uwẹ ya ka check, u ma ọmwa nọ e J-Boy. U ma vbe de Eruwala vbe rhie J-Boy ra, u ma ọmwa nọ rhie ọmwa. Iya ne uwẹ ka fi wẹ na ka bẹghe ọni, ọ bo nọ nọ ta, u bẹghe. Once a sẹ eke ne u ye, I ya do nọ ta, ghe emwi ghe emwi ne I ya nọ ta yi. Ọ bo nọ nọ mwa wẹ, imina wẹ na, wa ya mina ẹre yi. Ọ bẹghe nọ. Ẹni ọbo nọ ye ẹwaẹn ẹbọ. Wu ọbo, wẹ gha ọbo, vbọ tama wẹ irẹn mina ẹre. Then uwẹ, ọ khẹ te unu ẹre ne ima, u khama ẹ tama mwẹ. Ọ mi la tama mwẹ, u ya mina ẹre. Ọni ọbo. Ọbo nọ izolẹ mwẹ wẹ, vbe a ghọ sunu na, erriọ nọ, ọbo, erriọ nọ, ọbo gha zọlọ ta, a gha tama ọbo. Vbe ọbo i ghe ya bẹghe ọmwa rẹn, ọbo ne uwẹ ka viọ information ya rran nẹ. I was really against that ọbo. So, did not make sure ọbo, why Monica ma kue kpe from the beginning. And the way post ẹ, iwe video, the vibrant place ni riri u, iwe video, I mean, iwe video ma post. The vibrant place no really make a sense. I must post ẹ. So, I know emi na wẹ, leave it at him, so very weird. If you post a video, I still have to beg her. But who done? Ma vbe yen nu, na wa sọghọ ni ya. So, Eli matter. Ya je mi ni ye mu da na, I will see better. Oh, where you know ga mu eza we. Eli karo ye me. About 2, 3 years ago. I can't tell my engwe. I beg egwu ya kia mu ewu love at first sight. E ga me ni. But i beg na we mo mi me mo me batie. Mo wakati mo me bo na we ni guys ni mi ni ki mama. Mama gele tie me e. But ege ni ya o ni ya e pe about 4 years ago. Eli na ya atale me ma do e we me ga tie bo no do e. I ma tie bo no do e, i ga atomo we un dan no kin. E san ni wa kan we marry wa kan we anything. E mo boy e be ro pa. Ai ne no do e no we gbe na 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 yan we gbe we de la je na. E i ta na, oni I regret na. Oni I regret na. Eli na we it ne pa it bo ne pa ai pa David. Then later na, David do gun egun na, you want to yo wu ni gbeda gbe. No, no, no. No, no, do na no. Oh, do fe. David, I'm a face. Eli, uwe bokpe abio eji. I didn't know. Uwe matter na ya yin. Uwe bokpe agbe. Eti e ladian. Oh, even eti e na gbe David baba na. We e na salubi you, awu mo so your team we gbe. David cannot cough. Me ba Martin, yeah. Gbe mi ri o, but imo ya we gbe. Ya we re. Koyo. But imato ni o, Ifa double, sir. Monica. Wa be dole wo. Monica is a very big social media. Me wa dame, me wa dame ho wasi. Ini ngwa la wa bota wa be de ge hai. Ọtí ẹ̀rọ ya, ọtí ẹ̀rọ ya kì mẹ wá dáhùn ẹ̀ ọ̀sìn, ó lè gbẹ. Ẹ mẹ nu tapa, ó sì kẹfù. Ẹ o, ìwá sì kẹfù, EFCC bí ọyẹ o, ọmọ clear. Ẹ o, ẹ o. Ọ clear, ọ clear, ma o. Ẹgbọ́ fóònù wẹ́ kó náà mama. Ude kéré, ẹ mẹ̀mẹ̀ ní abo, mama Aiku. Weno ta ẹ̀bọ̀n, òwe náà wọn òkè. Uhun na, ẹ̀dógún uhun náà wọn ẹ má wa kókó. Sọ̀rọ̀ bọ́ náà ẹ gè máa yé dẹ́mu ẹ, mẹ́nà ògùn wẹ́gbọ́n náà wọn ẹ mẹ̀wé kí. Ẹ̀wé ni abẹ́ tí máa hí agùn wẹ́gbọ́n sí, ó gẹ̀ ẹ́ ajé wèrè o. Because, well, I don't get, ma wa dá mi, there are a lot of us that are listening to most of the things that are going on, on talk. Because esoro no adogun aye ni wa dogun ayo ni ibiaka do aro bi o wa. O se ma na wa hun wa. Me bege ni nwa ya wa be bun wa. O se ni na ko da mi o sin. Ebi ni a be gbe yo wo unu sin. U ge aje we ri because esoro we be ta lo na ni. Wo bo ni ge obo we ya. Den obo a be si ogin ala dia ni. Itala me vere, we obo, ma em no bo ewie. O wa, we accuse wọn, wa se a video. We ne no okhuo nọkpa, we accuse okhuo nọkpa, but they, okhuo no well curfew emi. We wa se here, as an old woman, there was a day I was listening to you. I'm not accusing you, mama. You're an old woman. Don't worry. For my age, what can we can be me. Ọkpa do wa de do wa wa we Frank we no we wa we de kun be wa wo we wa ta lo ina we no no no. This woman me beg face we very old woman. No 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 no. O me so no ore awa se you let it go. O ma mi go nya ma em no you let it go because every here wa ta lo ji. Oge je je boy ni aha ni ya ata ogbon so ye ni ku ni wa gbe ku me somebody no omo bie ado we yan bi Era ma complain, ọ̀dàfún ma complain. Even mentioning the name alone is an abomination. It's an abomination. Mentioning the name of the boy alone. The father, or the egbe ya, or kagbe, agwan ye no ma kan ya, ado amo bore we ya. Those are uncalled for. We don't need all those things. So apart from you, this is my advice for everybody. I say, it's normal karma, na re agwan yo. Okay, because igbina na me or me sun igbina more igbina will be coming. People will be fighting. Okay. And at that age, in my area we born, I do survive we bo. Igbina. And most of us we have grandchildren. Some of our grandchildren might be like 20 years ago. Ba ibieka grandchildren do adegi ma do agbelu biyi ma obe. With social media, e get as e be. Only on him and him, apart from Mama Iku and other people too. Let us exercise restraint. All this Italeve na the egbe hin wo. Even the other mama soka sata ban at your age and at our age. But so you have it where mama do go and marriage now. What's any divorce na for single mama, whatever. Wa be te no asa tita yo ke wa la dia. Okay, where ya wa gboe, wa gboe la wa, wa gboe, wa gboe. Oh, any bungbe. Do we to ehwe mu, we yo tan lu won won o. Oni opa me ni atayo. Wa agree o, wa we se. We se, we se. Osaloba dey by for the advice, you know, no. Osaloba dey by. We se, mama. So now, mama, die je ola o. Don't worry, yeah. Obe sebe, obe sebe, rio ni go. Sa we se. Lele me o ya lele we. Eh? Oni le we ri mo. Follow le we ri. Follow me, follow me, follow me, ya me mo followers. Now, emi o pa wa me, dam yo, ma bere me, emi na no wa sunu na. O ka bo wa, to shi me kaka bo wo we. Me na aro bi money karu de, emi o ye. Enu wa ume, wa no en wa kere love me. Enu wa gele ume, ya we bere du wa na we. E TikTok ni ya yun du kun na, wa la wo wo. Ima wonu wa ri like yo o, enozi wa re, enozi ni akimama la mute ko ye no gi. Emi ni ayin wa e wa la wo wo. This Aiku backup page. Ima wonu wa lele me, ima wonu wa mu like yo, wa la wo wo, wa ya dan e video. Na ni u faces no boya Latin. Mommy, me dame ho, iwa dame ho. Idame ho. Uma accuse woman, uma accuse woman. You know, wait. Mudia, we be mudia, okpenu we ke we ma, ni me dame ho. Uma accuse the woman. You were analyzing the video. Iwa dame. Do we madam ho fo, ma de ri aro no. Na ye do te mi ma. We ya analyze the video. Wa ma ni meta. Papa na. Ebi ni me think, ebi ni think o, mark that word, ebi ni think we Monica ta. Mot na e ne obona ladiana. Ni yure na mo boda na, we na tell me, I think so. Oh, wow. What you do, go to your platform, rue, kame Monica we la wo ge ni o we wita, o ge minuta wita. Ta, we video your Monica ni e ladian. Because me jere de tegbe na ne, na ne Monica ta na, I believe you we Okpene, Luguta, I think so. I'm not too sure. But go to your platform, we video we. Kame Monica, igwale gbe won we, or igwale zo we. Ye ni hu ya wuta wita. La wo wo, if you don't ya te wa we ti di ladian. When you are member no nani, they will bring it out for you. Then you see. Uwo na mi eri ladian wa apologize ne. Very simple. Very simple. That is it. Simple. Why you talk matter? Because okpe no pe, e me think no pe no bo. Dede me lati talk na, na pe pe wa were ma te gbe video. Okay. Na o wa ria na. Iye 90 years. Ma bi we me memory less. Okay. So do I. Hey, Mama Ikuna, wa gbe wu no you. I will do it, but I no come away. Okpe, okpe, okpe. Okpe, we na, I will, what she said, I will do it. When I hear ni on a TikTok. Very funny. Yeah, on a TikTok. Ido ka we, ide baba, igo ime gwan. Ido ka we, Monica, we na ni ho wuta. La wa mi prove, wa mi ti mi prove la de ya yin we. That is it. Case closed. So, because nene wa mu Monica, nene wa mu. Yeah, ime ma me memory loss, ime memory loss. Ọmọ na imi eri ladian. Ọmọ na ije ke na ye ki aji mari you nu we ke me ide we. Monopause no me no. Yeah, monopause. Monopause for a. Ọmọ mi àwọn wo monopause gbẹrọ ye bi e. So do yeah, yeah, stop. Monopause seti bie o, awa, monopause seti bie. Monopause seti bie. Monopause bie. Vene, e ta wo ke na re ki aji, o me ke ye we ki abodo tale mi no ma gba. So, e ke na ta wo nu opa. Enigba wa we se o, Saroya, Saroya, okay. E na ta, e na ta wo nu we ki na re you he. It's not the same, it's different entirely. Ọmọ decide ni we are to one. Emi o pa no pa ni aya ewe. Mommy, so where, I will go to TikTok. Ọmọ ni ya mọ uwe ni ya gu. I will go and say it. The right thing or wrong, we take no, I take it. No ma take it, feel like why. It's okay like that. Mi wa wo me wa do aba won ori. Huh? If now wa ya na, e na ra mi si.